Yes, good morning Idol Bernard. Natay ti may nga manalon na kalpasan nga binagkubagkong. Mm. Iti kaduan naman lang nga manalon iti barangay Agitap, Solsona, Ilocos Norte. Nabigbig ti biktima nga nagsagabo iti sugat iti barokong ken buksit nga ni Romeo de la Cruz nga agtawan di 50 kita maysa. Dinto nga ti suspect ni Oscar Pumaras nga agton 35 nakabarangay matlaing itinadakamat nga biktima. The investigation ti PNP imuna nga nagubor datoy suspect iti pagtingan ti nagubor ti biktima iti pagtingan ti suspect nakabungtot met datoy suspect rimuar ti pagtingan na ket dapan nakinamat-hamat datoy biktima nga adaan ti armas nga kutsilyo aging nga nakadamdam ito iti kataltalunan ginandat dati biktima nga bagkungen datoy suspect ngem nakalisi isu nga simublatmet datoy suspect na panang binagkong ti biktima iti namindo nga daras natamaan dati barokong kung kastameten iti buksit tinadakamat nga biktima. Kalpasan di krimen nagtry datoy suspect idinto nga ti biktima ket netry iti Pidig District Hospital ngem naklara detoy nga dead on arrival. Iti hot pursuit operation iti PNP natili ti suspect karaman datoy ebidensya ti kutsilyo ngayon sarna iti daytoy krimen. Rumrumar nga dati nga sanga nagkinawatan ti suspect ken gapu ti kinabartek iti nangimunganay datoy panakaaramid iti krimen. Sumangon ti kaso ti suspect kalpasan na nga natili babayan kaming iti PNP Solsona iti laing nga kalabasan nga aldaw. Kuna ti PNP nga nadaman dagiti dating sang nagkinawatan masapong isettle na tumaliklikan iti pasamak ng una no nakainom datoy may sa kalakwada. Kasi napasamak nga krimen iti Domingo ijay Badok Idol Bernard Old Grudge iti panang paldo-paldog datoy suspect ti biktima kabarangay na iti barangay na po no konsilyo inapasamak iti Solsona paltugmet iti Badok iti aldaw iti Domingo amin digitoy bungat kinabartek ken dati nga sang nakinawatan ti motibo iti krimen. Iti sabali nga bangir nakasaka naman dagiti kang kaming iti pulisya nga may-deploy kanit dito pa nga polling precinct iti ito nga umayang nga eleksyon. Segon ti INPPO awan ti may white nga send off ceremony no dilit diretsudan nga may destino kadagitay designated areas da nga pagbantayan kanatoy umayang nga eleksyon. Sipod pa idiya kalman naka full alert iti PNP iti dato nga elections kalpasan nga si Mangpet dagitay official ballots iti probinsya ti Ilocos Norte. Expected iti PNP nga kanatoy nga panawan talagang aburido dagiti kaming iti pulisya nga agbantay kadagitay pagbutusan bantayan da pay dagiti kandidato masampan alpas iti panagkampanya isa tagapuna nga amin tatang mausar ket nakaray din para palang kanatoy nang ingkapyaan kinatal ng eleksyon iti bukod tayo nga probinsya. Nagtalinad nga naka-green category iti Ilocos Norte Idol Bernard gapo iti kinatal na iti kampanya iti Ilocos Norte no pa adadagitay sa nga panakinawatan ng supporters aligasyon adadagitay may pagol kong maharharas kuna ti PNP kento kumalek peaceful pelaeng iti probinsya ti Ilocos Norte gaputawan dagiti pisikalan nga napasamak kakadagitay kandidato kastamet ken dagitay supporters dagitoy nga kampanya kay barangay iti entero a probinsya ti Ilocos Norte mapela ti PNP kadagiti kandidato ken supporters nga masapong agbal nga kalmado iti daytoy nga batbati pay nga aldaw iti panagkampanya aging gana iti elections.
Ket ti hanga makatan na Idol Bernard amog hanga makatan na. Sino? Tay agur oray ti ayuda kada pakaradam. Ano nga ayuda ka talpas mo ti pa nag-ayuda. Imbawal da pa yun ti agi. Sabaling ayuda. Okay. Sabaling nga ayuda. Oray na. Kasi nagwaras di kalmang umay ti second web and third web. Ang dapat matorogen agur oray damit ten. Nekatawanan aga. Agtambatambay damit ten ganito isang wanit pagtinganda kadakal kalsada Idol Bernard. Sulat orayin tan piman. Nakayat ka ron. Nakayat ka ron. Hindi ka sa senaryo Idol Bernard. Gabutan ni Irwamen. Iti panugol oray. Iti anyaman na klase iti tulong. Kuno ayuda. Kadagitay sa mulong individual. Iti bukod tayang lugar taha. Panagkita-kit saan lang Ilocos Norte. Sa Pasap. Amin sagit din nga. Amin. Actually, iti Pilipinas. Ket kasto nga ni Irwamdan datoy awat latan iti anyaman na banag ay datoy umay nga election scheme ko namin iti PNP Comelec agbalin ko mga sagrado iti botos tayo dito eleksyon nga masapol nga diay agudtog iti konsensya ti botos asa engget di po iti tulong ni Papa ay ni politiko Idol Bernard. So challenge ka dito yung amin nga masapol agpili tayo iti kalalaingan kan namdaman tayo nga napudog serbi iti dating elections kung nati PNP Idol Bernard imapel al publiko masapol agbalon ti akalmado ng runatan kabarbara iti panawen. Dahil pa lang manipod iti PNP Idol Dennis Alipio Tatak Aramen.